Siya ni Mary Rose Encarnacion, agtatrabaho iti Urdaneta City Library. At iti istorya kinyayo ubing, iti titulo na iti istorya ni Maria kan dagiti nateng. Insurat kan in drawing ni Joan C. Lorenzo. At iti ubing nga agnagnagan iti Maria, at nga ubing katahan nga managkaan iti nateng. Iso nga kananayon iso na nga agsaksakit. May nga rabi nagtagtagit ni Maria nga kamkamatan ni Sula itinat natin. Sangit ni Maria, nuhan kapay nga mga itinatid, rinabi ita nga kamkamatan, kunana ni Tarong. Gapo iji nga nagtagtagit ni Maria, pagkariing na kinabigadan, nagpaluto iso na kininanang na itinatid, kapunahan na kayat nga kamatan iso na itinat natin. Ang ipod iti, nagsida ni Maria, tidak duma nga nateng. Dasa ti pinagpalpas iti istorya, panggap ni Maria ken dagiti nateng.